So, grüß dich zurück in Final Fight. Wir haben einiges zu tun. In einer Bonuswelt. Na, komm. Alter, wieso komm ich da jetzt net weiter? Naja. Ist doch auch egal. Ab in die Bay Area. Speichern. So. Schau, wie gemütlich das da hucken, ha? Haben keinen Stress. Jo. Die lassen sich's ja gut gehen. So. Au. 94 Sekunden. Wie lang is denn die Welt, bitte? Mein Lieb, schau. Beißt du? Nö. Bist ja braver. Ah, is der schon wieder. Ja, sicher, gleich drei von dei. Wong Hu. Wong Hu oder The Hu? Na, komm her. Sicher. Also irgendwie is dem Spiel halt auch langweilig, ha? Mir da gleich drei von die Fetzenschädeln zuschmeißen. Haha. Bier. Einen Apfel. Ah. Barbecue und zwei von die Idioten. Was is denn jetzt los? Au! Ich tät sagen, das Spiel will's jetzt wissen, ha? Au! Ja, wer rollt denn da mit Fässer? Da weiß es einer besser. Au! Kruzifix noch einmal, du Stirnscheißer. Quadl, au! Ah, der macht gern auf Yokozuna. Na bitte. Jetzt war's das auch. Oh. Drei Ballerinen. Ei, ei, ei. Denen will ich doch glatt entrinnen. Ei. Boah, schaut euch das an. Machen wir ein Stücki weiter. Sexy. Können wir da reingehen? Na. Sehr gut. So, sorry, dass ich jetzt a bissel leiser war, aber du siehst eh, was da los is. Oh. Net einmal mehr essen kann man da. Kruzifix nochmal. Boah, also das is, glaub ich, die längste Prügelei da herin in dem Spiel. Aber wir dürften eh bald durch sein. Au! Boah. Eine Torte. Sushi. Oh je. Na, jetzt schon wieder so einer. Oh, ich bin schon wieder. Trottel, da kriegst du Fingerweh bei der Tipperei. Aber es war wieder mal, oder es is wieder mal a bissel was anderes zum Spielen als der Einheitsbrei, den du momentan überall hast. So. Danke. Ich glaub, das is bis jetzt die längste Mission, die wir haben. Ey, na komm her. Na komm her. Boah. Nehmen wir den mit. So. Oh, Abigail. Bist du deppert? Brauchst du kein Rot werden. Also auf gut Deutsch gesagt hat er mir jetzt den zum Fraß vorgeworfen. Ah, so was Blödes. Schau dir den Deppen an. Kurzen Augenblick, ich werd jetzt mal speichern. Ich mein, das is jetzt zwar a bissel a gefährlicher Speicherpunkt, aber macht nix. Tun wir noch einmal. Sehr gut. Boah. Da, schau, was ich Schaden krieg. Und was der net Schaden hat. Ah, sie schon wieder. Kruzifix. Ich glaab, ich hätt so einen Dicken am Anfang nemmen. Ich glaab, der hätt a bissel mehr Kraft ghabt. So. Sag amal, nimmt der überhaupt irgendwann amal an Schaden? Jetzt hammer'n. Ich wiss halt gar net, ob sich beim höcheren Schwierigkeitsgrad, ob sich die KI verändert. Ja! Wow. Ja, da gleich zwischenspeichern. Weiter geht's. Sehr gut. Na, Slash, wo san deine E-Gitarren? Ah, komm her da. Au! Bist du deppert. Boah, das hat jetzt net geschaut. Auf den Luster, der von oben kam. Ah. Ach, so ein Schas. Boah, kleine Mist. Sicher. Was macht er da grad dann auf Undertaker oder was? Ja, sorry, das is die, wenn du in Bedrängnis kommst, is das die beste Aktion, dass du a bissel an Platz verschaffst. Ja. Jetzt macht er aber dann auf Undertaker, is ja logisch. Ja, wo geht's denn jetzt hin? Ab in den Lift? Na komm. Boah! Also das Spiel fordert. So. Die Mädels darfst du aa net zu nah zubakommen lassen, weil dann hast du mich aa ausgeschissen. Jetzt kommen die Feuermimosen wieder. Mein Gott, na. Kruzifix, schau das an. Ich komm net mehr dazu, dass ich die Bahn da und das alles aufheb. Normalerweise müsst ja aa so a roter Feierteufel wieder zurückkommen, oder? Ah ja. So, au. Dass sowas gibt. Wie gesagt, auf schwer wollt ich's net spülen, weil ich bin momentan net so sadistisch veranlagt. Autsch. Es reicht eh, wenn mer der Luster so am Schädel fallt. Der Bilbul. Da, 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 da. Autsch. Spiel speichern. Danke. Sicherlich. Haha. Entschuldigung. So, un da. Na, Axel. Keine Ahnung, was ich als nächstes spülen werd. Vielleicht wieder mal so a kleines Zwischenein, ich weiß ja noch net wie, wo, was. Das kann ich alles net verraten. Will ich ja gar net. Na komm. So. Na, machen mer Ballett. Sicherlich, komm her. Ach, so ein Gfrett mit dem Ballett. Sicher, Roxy, du bist ja wirklich die Beste. Muss ich jetzt schon sagen. Oh. Anstrengend, wirklich anstrengend mit der Zeit. Gut, aber wir werden das Ganze jetzt da beenden. Und wir sehen uns dann das nächste Mal wieder, wenn es heißt Prügel, Prügel und studier, warum trinkt man gar kein Bier? Bis dann, ich wünsch dir was dabei und vielleicht sehen wir uns wieder. Baba.